Okurambura oku kukozirwe Komishona omu ofiisi ya mukuru w'eihanga, Fred Bamwine kandi zimwe omu nshobe ezi ashangire harimu okushashuza abaana b'amashomero ebishare ebirengire ba kontrakita okukora emirimo y'ebishobobo. Harimu ebi nashanga bitahikire, eky'okubanza nashanga amashomero ga purayimare nigashoroza esente omu baana, ekyakabiri nashanga ebizimbe ebimwe ebyayombekirwe Ababyombekire tibarabikozire gye bitandikire kwatika omu mwaka gumwe kandi n'ebimwe tibirahwire kandi esente nizireebeka zikahwirweyo nyingi. Omu nshonga z'eby'obuhangwa, Isingiro disiturikiti egyerizeho. Twaza omu bisharara kureba abantu ababaire nibahinga omu bisharara nka purezidenti oku yaragiire ngu barugyemu, abo niinyenda kugyeza at least kubeebaza bagyerizeho kukora omurimo. Ekindi kumanya ngu N'obu baraabe baine oburemeezi bw'eby'obutegyeki, kwonka at least bagyezireho kukora ekirikubaasika. Ogu hoona agizire ngu ba kontrakita abatwire sente bakasigaho emirimo ya disiturikiti nibaija kucondoozibwa kandi empiiha ezi nibaija kuzishashura. Bakashashurwa esente omurimo baagurekaho. Hati ogwo kandi n'omurimo gwangye nkwatanise n'ebitongore ebindi okureeba ngu owaatwire esente ezo atakozire murimo twazimutanasya kandi yaaba eky'okureeberaho aha bandi. Gavumenti ebiregyerezeho okutuheereza ebizimbe kwonka twashanga harimu delays za ba contractors okumuheereza omurimo ngu gumare emyezi mukaaga akamara omwaka nangwa akongyera n'aha mwaka atakamazire omurimo ogwo. For example twagyenda twaza aha ishomero nka Rwamurunga wahikaho naiwe noshoberwa eishomero riine abaana abakurenga 2000 kandi classes ni nkye. Yashaba abantu kuba bakarebe aha projects za gavumenti ezirikukorerwa omu byanga byabo. Ndeebire ngu Esente enyingi titukazireebe gye ahi zaagiire. Niinyija kuha ripooti yangye na disiturikiti niiza kusheyaringa nayo ahi barashangye amaisho gangye gatarareebire gye nitureeta abakugu abarikubaasa kuba baabireebire. Mbwenu hati nk'enguuto nk'ebizimbe nyowe naakozesa amaisho. Nikyo kwetaaga okwohereza abarikucondooza abaine technical expertise. Kwonka n'obu naakuba ntarashomire ebwa engineer, naareeba ekizimbe ekyatikire, ekyo tikikwetaaga ngu mbanze mbe degree omu engineering. Waaba nooraba omu nguuto, emotoka ekeetaaga kugikiriza kandi obu enguuto nibwo erigye kukorwa, ekyo tikikwetaaga ngu ngire obukugu bw'omutaano. Gashakwa Ruth Nuwamanya.